amabarabara nabonye nameze amabarabara sukunagura gusa ahubwo no kubaka gushasha. Uyu munsi umuntu umubwiye ati vangaha ugenda Inyamurenza aho ndaherukira nukuri ko Imana biteye akagongo. Ndibaza nk'umuntu akitswe n'amagara bakamushira muri ambulance bamuvana kuri dispensaire ya hariya bamuzana nko ku bitaro ngaho Ingozi. Ubwo rugendo rwonyene rwo musonga no gupfa kapfa kubera ububi bw'amabarabara. Mu mugambi wacu nka seneri nuko nitwagira amahirwe kandi tuzoyagira buri ntara cyane cyegera ntara muri ico gihe nuko tuzoshiraho imashini kuburyo amabarabara yose yama ameze neza gutyo abantu bashobore guhanahana ibidandazwa. Iterambere ntirishobora kuza mu gihe abantu badashobora kugenda bamerewe neza cyane ibidandazwa biva ku kibanza kimwe bishike mu kindi atangorane zihabaye. Kimwe no mu vyorosha rero uguhanahana ibidandazwa, kimwe mu vyorosha abantu kugenderanira nuko haba hari amayira, nuko haba hari amabarabara bitunganije neza bimeze neza. Muri ico gisata hariho imigambi yagutse yo gufatanya Burundi n'ibihugu duhana imbibe. Hariho umugambi w'igari ya moshi canke barabara ry'indarayi rirakenewe kuko ibidandazwa bikuye ku kivuko i Dar es Salaam mu minsi 3 byo biri Bujumbura. Mugabo ubikuye i Dar es Salaam ni kamyo sinzi ko n'ingo yose idashobora no guhera. Aho ndaharugera igitoro uza kohereza ko bigaca bituma no kuzimba binazimba. Mugabo bije ari byinshi kandi mu mwanya muto birashobora kuzimbuka. Turakeneye kandi yuko ubu Burundi butera imbere by'ukuri. Gutera imbere ku Burundi nuko intwaro izo bitunganiriza neza abanyagihugu abafise imigambi yabo bakayishira mu ngiro atawanja wangura. Igisata c'abikorera utwabo kikaguka. Cyakuze nicyo kizogabanya ubushomeri kuko leta nifise ubushobozi bwo guha akazi abantu bose barangiza amashuri. Ibikunda. Ikindi nuko ico gisata kugira ngo gitere imbere umuyaga nkuba ubwirizwa kugwizwa. Turafise izuba, turafise amazi, turafise umuyaga, ivyo bivyajwe umuyaga nkuba. Aho Ingozi ibi bitoke mu bihinguramo ibishobora gushorwa mu masoko mpuzamakungu. Mu gihe mwimbu twoshobora kubihingura natwe ngaha na ya madovize y'amafaranga y'agaciro avugwa natwe twoyaronka. Bijana no guteza imbere n'ibindi bisata, igisata c'ikawa, icayi n'ibindi.